Itu tu kawan sado, eh. Mak! Oh, Mak! Amak! Bujang, masuaklah, Nak. Deh, dari tadi ni, Mak, eh. Ondeh, Nak. Kok awak urang Islam tu, Nak, tolonglah bantu salam ka rumah tu, Nak. Eh, nini mana, Mak, Mak? Ondeh, Nak, kanduang. Anak kanduang. Rusuah bana mande mamalah. Apo bana nan tajadi? Dak usah banyak kecek, Mak. Den ni sadang panik, Mak. Den paralu pitih. Mintak pitih, Mak. Ondeh, nak kanduang. Ondeh. Ka mano pitih ka mandeh cari? Apo barang ka mandeh jua? Oi, bujang, ubahlah lai. Jikok mauni koto jo nagari, curian halua dibawa, bajawi jo baitiak, bagayam di bawah. Tapi di waang kok baitu, balain bana nan bak urang. Tiok hari mamadek lagu, indak tantu. Waang tu umpamo alang-alang, di ma angin silang malayang. Bapikia nak tantang itu. Deh, Amak banyak kecek, Amak. Dari ulah gadang, Amak, susah magagan. Hari itu, Mak. Den dak paralu pitih, mintak pitih, Mak. Amak dak bapitih doh, Nak. Eh, dak bapitih, Mak. Patang ado ini dak jadi, lai. Iyo, Amak dak bapitih, ka mano ka Amak carian, Nak? Mangaratilah, Nak, di itu, Nak. Den paralu pitih, Mak. Eh, Nak. Janlah diambiak pitih tu, Nak. Itu pitih hadiah, Nak. Janlah diambiak, Nak. Ha, sirah tu pitih, ha. Bana, Mak, Nak. Eh, janlah diambiak, Tinggallah.